Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Aida Chiwaya. Poyamba nayi mitu yake. Aphungu a nyumba ya malamulo masanano apitiliza zokambirana zawo. Chipatala chachikulu cha Kamuzu Central posachedwapa chiyamba kupereka mankhwala amakono kwa ana omwe ali ndi nthenda ya shuga. Ndipo mlangizi watsopano wa aphunzitsi ati mpira wa manja ya dziko lino David Fula wati chinali chiganizo chosavuta kuvomera ntchitoyi. Takulandirani mu nkhani zathu. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana anali nawo pamwambo wokondwerera tsiku la kubadwa kwa mtsogoleri wa mpingo wa United Christian Gathering ECG Prophet Shepherd Bushiri, komwe nkhani za umodzi m'mayiko komanso chuma zinamanga nthenje. Kumwambowu omwe wachitikira ku Lilongwe kunabwera anthu ochokera m'mayiko oposa 70 kudzanso mafumu akuluakulu omwenso anakondwerera zintchito zomwe a Bushiri akuchita mdziko muno. Emmanuel Chikonso wadzanza mbiri mu ripoti ili. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana komanso Atadala Chihana anali mmodzi mwa anthu akuluakulu omwe adakhala nawo pamwambo wa chikondwerero cha tsiku la kubadwa kwa mneneri Shepherd Bushiri. Achihana anabwera ngati mmodzi mwa mamembala otsatira mtumikiyo. Akuluakulu andale, mafumu, atsogoleri, azipembedzo kudzanso ochita malonda anali nawo kumwambowu. Mtumiki Hubert Angel yemwe anabwera ngati kazembe wa dziko la Zimbabwe komanso kuyimira mtsogoleri wa dzikolo a Emmerson Mnangagwa ndiwo anali mulendo olemekezeka. Mawu ake mneneri Bushiri anathokoza khwimbi lomwe lidafika lochokera maiko osiyanasiyana osachepera 70 ndipo anati zikusonyeza umodzi komanso zolinga zofanana zofunira ena zabwino. Mneneri Angel anayamikira boma kamba kolola azipembedzo zosiyanasiyana komanso amalonda akuluakulu kugwira ntchito zawo momasuka zomwe zikuthandizira kukweza chuma cha dziko la Malawi. Ndipo inkosi ya makhosi Goman 5 inati chikondwererochi chinali chikumbutso cha ntchito zabwino zomwe mneneri Bushiri akuchita mdziko muno. Tikuthokoza kwambiri chifukwa cha ntchito yambiri yosiyanasiyana imene ya Prophet Shepherd Bushiri amakhala kuchita zaka zosiyanasiyana, amakhala kuthandiza anthu mu nzeru, nkhani za tsiku mwawo wa tsiku ndi tsiku, mu uzimunso amakhalanso kuthandizanso. So tikuthokoze kwambiri ndipo kupemphera kwa Mulungu kuti apitirize kuwadalitsa kuwapatsa thanzi ndi moyo wamphamvu kuti ntchito imeneyi apitirize. Akatswiri pa nkhani za mingoli monga Kanda Bongomani kuchokera mdziko la Democratic Republic of Congo, Yomaps kuchokera mdziko la Zambia kudzanso Steve Special ndi m'bale wake Miracle Chinga komanso ena ochita zisudzo anasangalatsa anthu kumwambowu. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Aphungu a nyumba ya malamulo masanano apitiliza zokambirana zawo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa zokambirana ku nyumba ya malamulo a Shadrack Namalomba wati zokambirana mu sabata yomwe yangothayi yomwenso ili sabata yoyamba zayamba bwino, pomwe aphungu ambiri ayamikira uthenga wa mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika. Zokambirana ku nyumba ya malamulo msabata yoyamba pa msonkhano wa sabata zisanu ndi zitatu zinalunjika pa uthenga omwe mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika anapereka mnyumbayi okhudza momwe zinthu zilili mdziko lino. Nduna zingapo zinayankhanso mafunso mnyumbayi monga nduna ya zamtengatenga, umoyo ndi ukhondo komanso ya zachitetezo cha mdziko. Mwazina nduna yoona zachitetezo cha mdziko a Peter Mukhito inauza nyumba ya malamuloyi sabata yathayi kuti apolisi akugwira ntchito mwa ukadaulo pofuna kuonetsetsa kuti apeza mkulu wa hotel ya Crossroads a Samia Sakren yemwe anthu osadziwika anamuzembetsa. Aphungu ambiri omwe anayankhula sabata yangothayi pa uthenga wa mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika anayamikira mtsogoleriyu kamba koyambitsa maphunziro aulere ndi kutsitsa mtengo wa chimanga. Phungu wa dera la Mulanje South East Buka Matemvu yemwe anatsegulira kuti aphungu ayambe kuthirira ndemanga pa uthenga omwe mtsogoleri wa dziko lino anapereka mnyumbayi, anayamikira mtsogoleriyu popereka uthenga wa chindunji.
Amatemvu anati kwa nthawi yoyamba tsopano mdziko muli mtsogoleri yemwe akudziwa chomwe akuchita. Kusamvana mnyumbayi kunabuka pomwe aphungu ambali yotsutsa amafuna kuti nyumbayi ikambiranenso bilo yomwe mtsogoleri wa dziko lino anakana kusayinira yokhudza kayendetsedwe ka thumba la chitukuko cha m'madera la CDF. Aphunguwa analephera kuti avote pa nkhaniyi kamba ka vuto la magetsi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya malamulo a Shadrack Namalomba akuti zokambirana msabata yoyamba zinayamba bwino pomwe aphungu ambali zonse anayamikira uthenga wa mtsogoleri wa dziko lino. Namalomba koma anadzudzula mbali yotsutsa ya MCP yomwe inanyanyala zokambirana lachisanu kutsatira spikala wa nyumba ya malamuloyi kutulutsa mamembala asanu ambali. Yakhala sabata yabwino a president adabwera muno mu nyumba ya malamulo kudzapereka sona, ndeno atangopereka tinapitirano kuyankhulapo pa sona ndi mbali zonse, mbali ya kuboma, mbali ya opposition, aliyense amayima ndi kuyamikira mmene a president athu anaperekera uthenga wa chindunji, uthenga wa chiyembekezo. Msabata yomwe tayambayi aphunguwa akuyembekezeka kupitiriza kuthirapo ndemanga pa uthenga omwe mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika anapereka mnyumbayi wokhudza momwe zinthu zilili mdziko. Nduna zina zikuyembekezeka kuyankha mafunso kuchokera kwa aphungu ndi kupereka uthenga wokhudza ku maunduna awo, ndipo nduna ya zachuma idzapereka ndondomeko ya chuma ya 2026-2027 mnyumbayi lachisanu pa 27 February. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Chipatala chachikulu cha Kamuzu Central chati chiyamba kupereka mankhwala amakono kwa ana a zaka zapakati pa 0 kulekeza 25 omwe ali ndi nthenda ya shuga. Izi zitheka ndi thandizo lochokera ku bungwe la Life for a Child la ku Australia. Sheila Kasambiza ali ndi ripoti. Matenda a shuga amadziwika kwambiri ngati nthenda yomwe imawagwira akuluakulu, koma kafukufuku asonyeza kuti ana nawonso amabadwa ndi nthendayi. Chikondi Mataya, mayi wa mwana wa zaka zisanu nchimodzi yemwe ali ndi nthendayi, wati anali osweka mtima komanso osavomereza kuti mwana wake angakhale ndi nthendayi. Kudzera ku chipatala cha shuga pa chipatala chachikulu cha Kamuzu, madotolo anawaphunzitsa bwino za momwe angasamalire mwana wawo kuti akule ndi thanzi. Lero mwanayu ali ndi zaka 13 ndipo ndi wa thanzi. Muthandize makamako kubaya amava kupweteka nthawi zina mwinaso safuna kuti timubaya, komabe tikamamuthandiza timaona zoyenera kuti amasangalala chifukwa pano pakukula bwino monga mmene ndanenera kale poyamba kusiyana ndi mmene anali poyamba. Chifukwa poyamba tezinali zovuta amakula somonyenchera, koma kubwera kuno kuyamba kutithandiza pano pasathandiza kuti akukula bwino basi. Poyamba ana omwe ali ndi nthendayi amawapatsa insulini yemwe nthawi zambiri samagwira bwino ntchito mthupi mwawo, zomwe pena zimasokoneza umoyo wawo. Amos Msekandiyana ndi dotolo wa ana pa chipatala chachikulu cha Kamuzu, ndipo ati pofuna kuteteza umoyo wa anawa abweretsa mankhwala omwe amagwira ntchito ngati kapamba, zomwe ati zithandize anawa kuzibaya okha moyenerera. Izi mukaziunika pa nkhani ya ikonomi ya dziko mupeza kuti mukayang'ana dialysis anawa kupanda kwasamala bwino pakamatha zaka 20-25 onsewa adzayika pa dialysis, ndi dzikoli anawa kutani akuchuluka. Nthawi imeneyo idzakhala kuti pa nkhani ya chuma chakudziko la Malawi tidzafuna ndalama zochuluka zedi kuithana nawo ana amenewo. Iyi njira imene akutithandizira anzathu a Life for a Child for the next 5 years and beyond. Njira imeneyi ndi njira yofunikira kuti ngati dziko nafenso tiyende njira tiyo yomweyo. Mankhwala atsopanowa ndi omwe mayiko otukuka akugwiritsa ntchito pakali pano. Zipatala za boma muno Malawi zimapereka thandizo la matenda a shuga komanso mankhwala mwaulere. Sheila Kasambiza, MBC News, Lilongwe.
Gulu la Pastors Voice of Malawi layamikira boma la DPP pamodzi ndi President Professor Arthur Peter Mutharika kamba kakusintha zinthu pachuma m'miyezi isanu yokha kuchokera pomwe DPP inalowa mboma. Polankhula pa msonkhano wa olemba nkhani ku Mzuzu, mkulu wa gululi Apostle Makhama Mulewa watchulapo zinthu monga kupezeka kwa mafuta a galimoto, chimanga, feteleza, kuyamba kwa maphunziro aulere a sekondale, kukweza ndalama za CDF kufika pa 5 billion kwacha, kukonza misewu komanso kulimbana ndi ziphuphu ngati umboni wa utsogoleri wabwino. George Nkandawire wafika ndi ripoti. Apostle Mulewa anatchula kupezeka kwa mafuta a galimoto, feteleza, komanso chimanga mdziko muno ngati zina mwa zipambano zikuluzikulu za boma, ponena kuti izi zabweretsa chiyembekezo kwa Malawi ochuluka. Iwo anayamikiranso kukhazikitsidwa kwa maphunziro aulere a msukulu za sekondale zomwe akuti zatsekula mwayi wa maphunziro kwa ana ochokera m'mabanja ovutika. Pali nkhani ya 5 billion. Ndalama zimene zizi zikagwiritsidwa ntchito bwino, dziko la Malawi sidzakhala chimodzimodzi. Ndipo ndikhulupirira kunena kuti misewu imene tikukhala ikhala yabwino kwambiri, zipatala zimangidwa, masukulu, kukazitukuza mphamvu. Tikapita m'midzimu mapeza kuti misewu ina ndiyonongeka, mabridge kulibe. Mpaka nali pano bungwe la Pastors Voice of Malawi lapempha boma kuti liganizire kuletsa mashopu ogulitsa mowa m'madera okhala anthu, liquor shops mchingerezi, kuti ateteze umoyo wa ana atsikana ndi anyamata komanso makhalidwe abwino pakati pa anthu. Gululi laperekanso pempho ku boma ndi makhonsolo kuti lichotse mavenda omwe akuchita malonda awo m'misewu kuti mizinda ya mdziko muno ikhale yaukhondo. Kabaza akupangisa kuti anthu ambiri avulale, anthu ataye miyoyo. Pano mpita ku chipatala mukapeza kuti anthu amene ataya miyoyo ambiri ngozi zachitika chifukwa cha anthu akabaza. Chifukwa anthu aja saphunzitsidwa kuti mende bwanje pansewu. Nyumba yanu kuseri kwake kuli bala. Ndicho chizikuchona kuti ana amene alachisikana khala chinyamata amba kuphunzira makhalidwe oyipa. Ndifache kupezeka mimba zosayembekezereka komanso kuonjezeka kwa matenda a HIV. Ifeti mapempha boma kuti bomalo anthu amene wawo atachosa malocation kuti akayike kuyenerera kunena kuti chitumene uchepe. Chifukwa pomamaliza china chilichonse ngati nzinda kukongola amene tingambe kusangalala ndife aina amene tikukhala muzimo. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika anatsekulira zokambirana za aphungu a nyumba ya malamulo komanso kuunikira ndondomeko ya chuma cha boma chaka chino pa 13 Februwale mu mzinda wa Lilongwe. George Nkandawire, MBC Mzuzu. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. Aphungu a nyumba ya malamulo masana ano apitiriza zokambirana zawo. Chipatala chachikulu cha Kamuzu Central posachedwa apa chiyamba kupereka mankhwala amakono kwa ana omwe ali ndi nthenda ya shuga. Ndipo mlangizi watsopano wa aphunzitsi atimu ya mpira wa manja ya dziko lino David Fula wati chinali chiganizo chosavuta kuvomera ntchitoyi. Nkhani zathu zikupitirira. Chipani cholamula cha Democratic Progressive DPP chapempha anthu akuwodi ya Luwinga mu mzinda wa Mzuzu kuti adzasankhe a Thomas Kaunda pa ukhansala wa wodi pa chisankho chapadera chomwe chichitike mderali. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi ku chigawo cha kumpoto a Japi Muhango ndiwo anena izi potsegulira misonkhano yokopa anthu kuti adzasankhe a Kaunda pa udindowu. Amuhango anati kusankha Kaunda zidzathandiza kuthana ndi mavuto omwe anthu a wodi ya Luwinga akukumana nawo. Rudoviko Nyirenda wadzandiza mbiri. Pangotsala masiku ochepa kuti bungwe loyendesa chisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission MEC lichititse chisankho chapadera cha aphungu a ku nyumba ya malamulo komanso makhansala mdziko muno potsatira kulephereka kwa chisankhochi maderawo pa zifukwa zosiyanasiyana. Imodzi mwa mawodi omwe bungwe la MEC lichititse chisankhochi ndi la Luwinga, komwe chisankho chosankha khansala sichinachitike potsatira imfa ya omwe ankayimira chipani cha United Democratic Front UDF
pa ukhansala pa chisankho cha pa 16 Septemba chaka chatha. Poyankhula kwa anthu omwe anasonkhana pa msika wa area 1B kwa Ruvinga mu mzinda wa Mzuzu potsegulira msonkhano okopa anthu, Amohango anati mavuto omwe ali kuderali adzatha ngati anthu akuderali azakhale ndi khansala wa chipani cha DPP. Bwana kuno kuti tiyambe ntchito yokopa anthu kuti avotere candidate wathu wa chipani cha chiwona maboma cha DPP pasifukwa ife timakhulupirira kuti nthawi zonse ukakhala uboma umakhalako ndi kamwayi kochuluka kuposa anzako, chifukwa umakhala ngati umene kuphidwa zakudyako iwe umakhala konko choncho chapafupi kuti ubwese situkuko. Choncho timapempha anthu akuno kwa Ruvinga kuti aonesese kuti avotere ameneyi, chifukwa ameneyi ali mchipinda momo kumene kupangidwa situkuko, kumene kupangidwa mapulani akhali kuti kumweko, choncho chikhala chophweka kuti abwese situkuko kuno. Mawu awa Thomas Kaunda anati akawasankha pa mpandowu adzapitiriza ntchito zomwe ayamba kale kugwira komanso adzayambisa zitukuko zina. Ineyo ndi chiyembekezo kuti andiyese aone kuti ndabweza chinthu chotani ndikapo chitsanzo cha nkhani ya chitetezo muno mmuzi. Ndinakhazikitsa police community imene ndi yamphamvu kwambiri kudera lina la muno mwathu mu area 1B, ndi anthu anayikapo chikhulupiriro kuti munthu uyu atakutithandiza. Mu masukulu mumu zina mavabanzo mambo paja mathandiziranso kuti masukulu ana alimbikire apite kutsogolo. Mfumu ya kuderali amkuwapasi mbizi anadapitiriza kumema anthu kuti azatuluke maunyinji kukavota pa chisankho chapaderachi. Pa msonkhanowu chipanichi chinalandira mamembala atsopano omwe analowa mchipanichi komanso mamembala ena omwe abwerera ku chipanichi. Amohango ati boma lizamanga misika komanso misewu ya makono kuderali kudzera kuthandizo la World Bank komanso kudzera ku thumba la chitukuko chakudera la Constituency Development Fund CDF. Rudoviko Nyirenda, MBC Mzuzu. Omwe akupikisana pa mpando wa ukhansala ndila la maonekera kwa Goliath mboma la Tcholo awayamikira kamba kuonetsa kulolerana pa nthawi yokapereka mapepala awo owayenereza kudzayima pa mpandowu pomwe owatsatira anapezana pamalo operekera zipepalazi. Mkulu oyang'anira ntchito ya chisankho mdera la Tcholo Goliath a Christopher Nasenya ndiye wanena izi pakutha pa ntchito yolandira zikalatazi mderali. Anasenya ati ntchito yolandira zikalatazi yayenda bwino ngakhale kuti panali mavuto ochepa okhudza network, koma anakonzedwa msanga kamba kuti akuluakulu oona za makina analipo. Yohane Chizomola analankhula ndi Anasenya. Zonse zinali bwino aliyense waonesa chisangalalo chake, komano timayembekeza kuti tikhala ndi anthu 7 ndipo mwa anthu 7 amenewo amene alandira nomination papers awo ndi 6. Mwa 6 amenewo ndi abambo okhaokha, abambo aakulu alipo 5 ndipo tili ndi wachinyamata mmodzi amene akwanisa wa namba 6. Komano mwina chongokhumisa kwambiri ndi choti mulendo umenewo palibe mmayi ngakhale mmodzi amene wabwera ndi kuzapereka pepala yake. Zosamwisa zidaliko pang'ono koyambirira kwa kupereka mapepala kuti pena makhala ngati mwina network mafuna izivuta, koma chifukwa choti akuluakulu ona za makina anali nafe pompano atithandiza ndipo vuto limene latha mwasangasanga kotero kuti aliyense wathandizidwa ndi program malinga ndi mmene anapasidwa nthawi yake, aliyense wakwanisa kuthandizidwa bwino lomwe popanda vuto lina linonse. Ndasangalala kwambiri kuti ena sikuti anatalikirana kwenikweni amakumana pa malo omwe ano, koma ndaonapo zinthu za mtendere kuti amatha kupasana mpata ena ndikuchita zawo bwino lomwe. Ndikanakunda kuti zomwezo zikachitikenso kumalera kumene azipita makamaka pamene akopa anthu kuti akathe kulolerana pozindikira kuti ndi mpikisano, pali ena amene aluze ndipo pali ena amene apambane. Choncho aliyense akathe kumpasa mpata ndi ufulu okalongosola zomwe achitire muonekera wodi ino. Mawu awo ena amwe omwe akupikisana nawo a Isaac Chitseko omwe ndi wachinyamata komanso a George Molesi a chipani cha Democratic Progressive
ati adzaonetsetsa kuti mfundo za mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika zotukula achinyamata zatsatidwa mderali powapezera zochita achinyamata. ayembekezere masomphenya a Profesa Peter Mutharika oti munthu wakumuza kuyenera kuti apulumuke pa nkhani ya federalism zimene zakhala kuonetsetsa kuti federalism akafike kwa munthu akamuyandira. Chachiwiri nchiona kuti achinyamata ochoka kwa Goliath ndiko kwa president mafundo amene lipotoona kuti achinyamata ambiri akuona kuti zochita alibe pafuna tipeze njira zotika kugoli kuboma kuti achinyamata kuno wakhemba business zosiyana-siyana zipanga zina kuti kunoko umbava ndi zikuhule uchepe. Ineyo ngati amene ndapanga chisankho chotenga usogoleri wa ukansala ndikuona kuti pakufa chachonse chotikuzaudana ndi mina aliyense pa nkhani yokhuzana zandali koma chimene tikufuna ife kuno kwa Goliath ndikuti tipeze munthu amene angatisogolere pofuna kukwanisa masomphenya amene tinakuno kwa Goliath potenga kwa Goliath kuti mafundo siyana-siyana. Kwa ine ndi kuwalonjeza kuti ayembekezere dera losintha kwa nthawi yayitali takhalira kumalo kumene kwachokera osati president ya kumama president kwakhala malemu Pingo wa Mutharika zimawonse mutendere panopa tinda Profesa Ngwera kachiwiri koma sitingaloze kuti kukuoneka motani. So ine ndachita mwayi ndi masomphenya amene ndili nawo mothandiza ndi anthu amene ali kudera lino ndikufuna kuyisintha Goliath lioneke masomphenya anthu azira akabwera kuna ziko mpera kuti ndikwawo ndi kwa president. Central Malawi Conference mu mpingo wa Seventh Day Adventist yalimbikitsa olemba nkhani a mu mpingowu kuti adzilemba ndi kufalitsa uthenga womveka bwino komanso azigwiritsa ntchito luso la makono. Idzi aziyankhula pa msonkhano wa olemba nkhani a mu mpingowu wa chaka cha 2026 omwe unachitikira mu mzinda wa Lilongwe. McDonald Chiwayula walemba ripoti ili. Kufalitsa uthenga wa Yesu momveka bwino unali mutu wa msonkhano wa masiku atatu omwe unabweretsa pamodzi olemba nkhani ochokera m'madera osiyanasiyana m'chigawo chapakati cha mpingo wa Seventh Day Adventist m'dziko muno. President wa Central Malawi Conference mu mpingowu Mbusa John Phiri anati olemba nkhani ya mu mpingowu amathandiza kufalitsa uthenga ndipo maphunzirowa awathandiza kuti adzifalitsa uthenga womveka bwino kwa aliyense. Tatenga anthu amene amagwira ntchito yofalitsa uthengawo kuti auze tikauzewo apita akauza anthu chigawo chathu chonse chino komanso kuposera pa chigawo chathu chonocho ndi zimene tachita lero zija kapena zimene tupanga weekend ino tikwasula kwauza choyamba zimene tifuna zichitike ndikwauza mmene akachitire kuti akapita zimene tifuna zichitike zedi so kufuna kwasonkhano mwende kumelero. Mtsogoleri wa nthambi ya olemba nkhani mu mpingowu Samantha Hoka anati cholinga cha msonkhanowu chinali kupereka chidziwitso komanso luso logwirizana ndi ndondomeko ya mpingowu. Ife timanena kuti kulalikira Khristu motsindika, kulalikira Khristu motambasula bwino. Chomwe tikunenera kuti motambasula bwino anthu amangodziwa kuti Yesu Khristu ni mwana wa Mulungu. Ife tifuna kupitirira pamene popo kuti Yesu Khristu anabwera kudzapulumutsa moyo ndipo tikamafikira anthu tifuna afikire kunena kuti ngakhale moyo wa wina aliyense azidziwa kunena kuti Yesu anafikira ine. Ndiye tifuna timulalikire Yesu motsindika ngati makomuniketa. Mmodzi mwa omwe anatenga nawo mbali Alile Company anafotokoza kuti msonkhanowu unawathandiza kumvetsa bwino zakulalikira pogwiritsa ntchito luso la makono. First unongodi taphunzira zinthu zambiri zimene zitithandizedi ntchito iyi kuti tipitise patsogolo ntchito yofalitsa uthenga wa Mulungu. Zinthu zina zimene taphunzira ndi kugwiritsira intaneti kuti tifalitse uthenga wa Mulungu komanso kugwiritsira luso la makono la mati artificial intelligence kuti so tipitise patsogolo ntchito yathu yofikira anthu ndi kuti iziyenda bwino. So ndi njira zimene tingagwiritsire kuti tithe kupititsa patsogolo ntchito yathu. Mpingo wa Seventh Day wati uli ndi malingaliro oyambitsa mawayilesi am'madera monga kudowa ndi kuntchisi koma kusowa ndalama ndi zipangizo zogwirira ntchitoyi ndipo wapempha akufuna kwabwino kuti athandizepo. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Mlangizi watsopano wa aphunzitsi a timu ya mpira wa manja ya dziko lino Debbie Fula wati chinali chiganizo chosavuta kuvomera ntchitoyi. Fula yemwe ndi nzika ya dziko ya New Zealand wanena izi dzulo pofika mdziko muno kudzera pa bwalo la Chileka. Zambiri mulipoti ili. Fula anasewerapo timu ya dziko la New Zealand komanso anakhalapo wachiwiri kwa mphunzitsi wa timuyo. Iye ali pa mgwirizano wa chaka chimodzi ndi bungwe loyendetsa masewero a mpira wa manja m'dziko muno la NAM.
polankhula atangofika kumene Fula anati chiganizo chogwira ntchito ndi timu ya Malawi chinali chosavuta kupanga chifukwa akudziwa bwino kuti timuyi ili ndi osewera aluso omwe agwire nawo ntchito mosavuta. Iye anatinso ndokonzeka kugwira ntchito ndi aphunzitsi omwe akhale pansi pake. Fula akuyembekezeka kusankha aphunzitsi omwe agwire nawo ntchito msabata ikudzayi. Ndipo mmawu ake mlembi wa bungwe loyendetsa masewero a mpira wamanja mdziko muno la NAM Mayi Amikani Kauma anati Fula ayambiratu kugwira ntchito ndi timuyi poti pakadali pano ili mu kampu kuchita zokonzekera. Ife ngati Netball Association of Malawi ndifosangalala kwambiri chifukwa chonena kuti nthawi imene timayiyembekezera ndi imeneyi tatumfadi ndandanda watsikana 44 amene akhale akuyesedwa mwayi wawo oti akayimirire akhale akumenya timu ya dziko lino ya Malawi Queens. Panthu 44 amene wawa tikuwapatsa 1 week imene ndithu Debra Fula akhale akuwaona cholinga chonena kuti tipeze maplayer osachepera 25 amene tikhale tikuyenda nawo kuyambira pano kufika na nthawi imene Malawi kupita kukamenya ma games aka Commonwealth. Komanso sitikuyang'ana Commonwealth yokha tilinso ndi Africa Cup imene ili ma qualifiers a World Cup. So kwambiri tikuyang'ana ma tournament akuluakulu amene wawa. So zochitika ndi zambiri pamene akulu wa kampu imene koma wiki yoyambirirayi akhale akuona maplayer chifukwa chonena kuti kwalowa maplayer ambiri ena oti achoka kwa under 21 akhale ni nthawi yoona player wina aliyense payekha ndipo kusankha kwawo kukhale ndithu kokhazikika kotsimikizika chifukwa chonena kuti ali ni nthawi 1 week yonena kuti player aliyense ampatse mwayi woti aonekere ngati kuli mkwamayi kuti apitirire kuzamenya timu ya dziko lino. Fula wapatsidwa mulingo wotengera timu ya Malawi ku mpikisano wa mayiko apa dziko lonse komanso kuti timuyi ikamalize pa nambala yosapitirira 7 ku mpikisano wa Commonwealth omwe uchitike mwezi wa Julayi chaka chino. Norbert Jameson, MBC Sports. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Aphungu a nyumba ya malamulo masana ano apitiriza zokambirana zawo. Chipatala chachikulu cha Kamuzu Central posachedwa apa chiyamba kupereka mankhwala amakono kwa ana omwe ali ndi nthenda ya shuga. Ndipo mlangizi watsopano wa aphunzitsi a timu ya mpira wamanja ya dziko lino David Fula wati chinali chiganizo chosavuta kuvomera ntchitoyi. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya, mwakoma nonse. Magomera Community Development College is pleased to announce the training opportunities for generic and weekend programs in the 2026-2027 academic year.